Bienvenue, cette fois on va parler sur l'utilisation des structures de contrôle à partir d'un ensemble des exercices d'application bien sûr. D'après les vidéos précédentes, nous avons vu un résumé que comporte comment utiliser des structures de contrôle dans un algorithme. On commence maintenant par l'exercice numéro 4. L'exercice numéro 4, écrire un algorithme qui permet de calculer la division de deux nombres réels. Donc, on a un calcul de la division. Donc, division, qisma, de deux nombres réels. L'exercice numéro 2. Écrire un algorithme qui permet de comparer. Donc, on a une comparaison entre deux nombres réels. Qui comparer deux nombres. Comparer deux nombres réels. L'exercice numéro 6. Écrire un algorithme qui permet d'afficher. Donc, on a un affichage sur l'écran, bien sûr. D'afficher sur l'écran les félicitations d'un élève suivant sa note. On a un élève et on a sa moyenne, sa note d'élève. Donc, avec la note d'élève, liée avec une condition, l'affichage d'elle, félicitations. Donc, si la moyenne, si sa note est inférieure strictement à 10, donc le programme va afficher non admis. Sinon, c'est-à-dire sa moyenne supérieure ou égale 10, le programme va afficher admis. On commence par l'exercice numéro 1. Donc, l'exercice numéro 1. Écrire l'exercice numéro 1, écrire un algorithme qui permet de calculer la division de deux nombres réels. Donc, on a division. Et puisque la division par 0 est impossible, donc la division toujours qu'il a, mais il y a un maqam nul, donc là, on peut calculer la division. Donc, la division impossible. Donc, on a d'abord une condition. On dit la condition dans l'algorithme. Bien sûr, l'algorithme qui veut l'algorithme, le nom. Après var, les types de variables. On a deux variables a et b. Donc a sur b, le résultat est m, il y a la division. Les trois sont réels. Début. Donc début du programme. Donc, à partir début qui est de l'algorithme jusqu'à qui se termine avec fin, jusqu'à fin. Donc, première action, écrire un algorithme, entrer le premier nombre. Donc, écrire, entrer le premier nombre. Donc, ce message, bien sûr, est affiché à l'écran. Après l'exécution, bien sûr. Donc, ce que nous voyons après l'exécution, exécuter le programme avec un langage, bien sûr. Donc, écrire, entrer le premier nombre. Donc, voilà le message, entrer le premier nombre. Donc, انا ملي غنشوف هذا الميساج هذا غادي ندخل اون فالور، دخل 13 باغ اكزومبل. عندي لاكسيون ليغ بي ليغ ا، دونك باش ياخذ هذيك 13 ويافيكتيها ليا فاش في ا. دونك خصو ياخذ هاد 13 اللي خديت انا وفين غيافيكتيها، بيان سور غيافيكتيها فاش في ا. ابري عندنا لاكسيون الثالثه، دونك écrire entrer le deuxième nombre. دونك هي ابري انا غادي نحاول ندخل واحد شيفر، واحد نومبر. سيبوزون ندخل 2. الا دخل 2 اون بو كالكولي. علاش؟ لان 13 سور 2 كيعطيني ان نومبر. دونك دخل 2. دونك في هذه الحاله غادي يشوف هو ديك جوج اللي دخلت انا، ديك لا فالور 2 اللي دخلت هي هذه اللي ربي يعرفها. دونك غادي يشوف الا كانت هذيك 2 يعني هذيك لا فالور ديال بي ماشي غير 2 كيف ما كانت دخلتها انا هنا. دونك دخلت اون فالور باغ اكزومبل كيلكونك. دونك غادي ياخذ ديك لا فالور بي، لا فالور وغي يدير لا كومباريزون مع 0. سي بي ستريكتومون ديفيرون 0 يعني كتخالف 0. الا كانت بي ديفيرون 0 الوغ شنو غيدير؟ غيدير دوز اكسيون. شنو هما لي دوز اكسيون؟ لاكسيون الاولى ان غادي يشد ا يقسمها على بي بيسكو بي ديفيرون 0 غادي يقسم. ودونك هذيك الريزولتا اللي غادي يلقى في لا ديفيزيون غي افيكتيها ليا فاش في ام. دونك غتافيكتا في ام. دونك ام لا فاريابل ام هذا لا فاريابل ام غيصبح عنده اون فالور. دونك هنا
une fois تصبح m عندها une valeur غادي نقول لي écrire la division de a. لاحظوا بان a comprise entre deux virgules. donc ملي كيكون عندي une variable comprise entre deux virgules كتافيشي ليا في البروغرام après l'exécution la valeur ديال داك الفاريابل ماشي a. donc هنا داكشي اللي كتبت ليا هنايا 13. donc la valeur ديال a هي 13 donc كتبت ليا 13. donc la division de a sur b يعني la division de 13 sur 2 est égale à 6,5 لان دار la division bien sûr وخدا لا فالور ديال ام من لا ديفيزيون اللي تقسمت عندي. لاحظوا بان هنا درت واحد زدت واحد ضفت واحد ديبي وفاه هنا زدت هنا كوم سو بروغرام سو الغوريثم. دونك امتى كنزيد هاد ديبي وفاه ابارتيغ دوز اكسيون. ملي كيكونوا عندي دوز اكسيون ممكن ندير صحيح ندير ديبي وفاه صغير هنا. الا كانت عندي اكسيون وحده ممكن بلا ما ندير دي بي فاه ولكن هنا عندي دوز اكسيون صحيحه نقدر ندير دي بي فاه. دونك سينون هاد سينون هي العكس ديال لا كونديسيون الاول. شنو هو لا كونديسيون الاول؟ بي ديفيرون زيرو. دونك سينون سيتادير بي ايكال زيرو. دونك هنا في هاد الحاله الا كانت بي ايكال زيرو ملي كنقول سينون اوتوماتيكمون البروغرام ما غاديش يدير الكالكيل لان بي ايكال زيرو غادي افيشي ديريكتومون ان ميساج. دونك طلبته منه قلت ليه اكرير شنو هو الميساج غادي افيشي لا ديفيزيون اي امبوسيبل وهي اللي غادي افيشي لي في الدوزيام كا هنا. دونك ملي غندخل لي اون فالور اللي هي زيرو في البي. دونك تكون عندي هاد الحاله الا دخلت دو يعني دخلت بي هادي ديفيرون زيرو وغيكون عندي هاد الحاله الا دخلت بي ايكال زيرو. دونك غادي يكون هاد الميساج اما هاد الميساج ولا هاد الميساج. دونك هذا بالنسبه l'exercice numéro 4. On passe maintenant à l'exercice numéro 5. Donc, numéro 5, pardon, numéro 5 là. Donc, on a l'exercice numéro 5, bien sûr. Donc, écrire un algorithme qui permet de comparer deux nombres réels. Donc, on a une comparaison entre deux nombres, tout simplement. On commence par algorithme, donc le nom اختياري. Variable, on a deux variables اللي غندخل لهم A و B. وهاد PG une autre variable اللي غادي ندير فيه البلي كون. دونك غادي نشوفوا كيفاش غادي نوظف هاد الفاريابل PG. لاكسيون الاولى écrire entrer le premier nombre. دونك اوتوماتيكمون غتافيش عندي هاد الميساج هنا entrer le premier nombre. غادي ندخل انا اون فالور دخلت سيبوزون دخلت 13. دونك عندي لاكسيون لير A اوتوماتيكمون A غتاخد 13. عاود عندي une autre action écrire entrer le deuxième nombre. donc غادي نلقى comme message après غندخل une valeur b. donc b غتمشي لير غتمشي لا فاريابل b لان عندي لير b. donc هنا غيبدا معايا الكونديسيون هنا. donc سي قلت ليه سي a supérieur à b يعني الا دخلت ليك لا فالور ديال a كبر من لا فالور ديال b strictement الوغ اش غدير هذيك بي جي اللي درتها انا كون فاريابل اللي غنوظف فيه البلي كون عمرها ليا افيكتي فيها ا. دونك لا فالور ديال ا. دونك هذيك 13 اللي دخلت هنا هي اللي غتمشي لبي جي. دونك سينون يعني ملي كنقول لي سينون سيتادير بي هي الكبيره. دونك دون سو كا بي هي اللي غتافيكتا في بي جي. دونك توجور دون لي دو كا بي جي كتاخد بلي كون. si A supérieur à B PSG غتاخد A puisque A supérieur à B. sinon c'est-à-dire B supérieur à A PSG غتاخد la valeur ديال B. donc ملي غادي ياخد الفالور الكبيره كنطلب منه في لاكسيون الاخرى كنقول ليه bien sûr écrire le plus grand nombre est PSG. donc la valeur ديال PSG هي اللي خداها سواء من A ملي كانت A هي الكبيره ولا خداها من B الا كانت B هي الكبيره. Donc, on a affiché un défi programme, entrer le deuxième nombre, le premier nombre de 13, après entrer le deuxième nombre de 6,23, on va découper le plus grand est 13. نقدر نزيد هنا واحد الحاله واحد الكا ندير في هذا الالغوريثم لاني ما تطرقتش لو كا ديال A ايكال B. دونك عندي A supérieur à B سينون ديالها راه اوتوماتيكمون هي A inférieur ou égal à B. يعني A inférieur ou égal à B. donc هنا يعني إلا كانوا لي دو نومبر سون ايغو راه داخله في الحالة الثانية.
انا حاولت نخليها باش تدخل مع تكتب لي البلي غون هي 13 وغيبقى في لي دو كا راه هو الكبير. دونك الحاله الثانيه لو كا ديال ا ايكال بي انتيغري دون لو دوزيام كا. دونك في سينون ماشي في الاولى، لان سينون ديال ا سوبيريور ستريكتومون ا بي هي ا انفيريور او ايكال ا بي. On passe maintenant à troisième exercice. L'exercice 3, bien sûr. Donc, on a l'exercice 3 de la série. Je m'excuse, le numéro. Donc, on a écrire un algorithme qui permet d'afficher sur l'écran les félicitations d'un élève suivant sa note. Donc, on a un élève, on a la note d'élève, ou on va afficher les bulletins, comme bulletin par exemple, admis ou bien non admis. Donc, selon le cas, on la moyenne. Si la moyenne supérieure ou égale à 10, donc, on va afficher les bulletins admis. Sinon, il y a A inférieur ou égal à 10, inférieur strictement à 10, afficher par exemple non admis. Donc, on va voir comment réaliser le programme, l'algorithme. Donc, on commence avec l'algorithme, le nom, les variables. On a B réel. Donc, B, quand on a la note de l'élève. Donc, la moyenne d'élève. N, chaîne de caractères, le nom de l'élève. On a deux variables différentes. Donc, B réel, la note, la moyenne, et N, chaîne de caractères. Le nom de l'élève. On commence par début, bien sûr, donc on a l'algorithme WADA. L'action l'oula, écrire, entrer le nom d'élève. Donc, le SMIT de l'élève, لاحظوا كيف ما كتبت هنا راه ممكن ندير شي خطا هنا وغيتافيشي لي الخطا هنايا. دونك يعني كيف ما كتبت الميساج غيبان لنا هذا سي ان ميساج هذا. دونك écrire entrer le nom d'élève تكتب لي ديك لا فراز كما هي الاولى. ابخي انا غندخل واحد لو نون من عندي ديريكتومون. هذيك الالي اللي دخلت هذه غتافيكتا في ان لانني قلت لير ان. دونك التلميذ دابا صبحنا عرفنا الاسم ديالو لان عامره بان فالور هي هذه. troisième action, écrire entrer la moyenne. Automatiquement غتافيش هذا الميساج مادام طلبت منه باش يكتبو او entrer la moyenne. Après, انا غندخل واحد لا نوت لا معدل supposons 6,23. دونك هاد 6,23 غتافيكتا في بي. دونك غتولي بي عندها ان فالور. هنا غيبدا معايا لا كونديسيون. دونك سي بي سوبيريور ايكال 10 الا كان المعدل ديال التلميذ كبر من او يساوي 10 يعني 10 والفوق الوغ طلبت منه باش يكتب لي ان ميساج. شنو هذا الميساج؟ اكريغ ان. دونك ان سيباري مع واحد الفيرغيل مع بفيرغيل مع هاد الشين دو كاركتير. دونك غتكتب لي لا فالور ديال ان. شنو لا فالور ديال ان؟ هي ان هادي. شنو دخليها قبيله؟ دخلت لها السميه. دونك اكتب لي عالي. اش قدامها؟ اي ادمي. اي ادمي. دونك اي ادمي الا كان كبر من او يساوي 10. ولكن اش كتبت لي هنا اي نو ادمي؟ حيت انا في اللوكا الثانيه في الحاله الثانيه حيت ما عنديش بي المعدل اللي دخلت لي هو 6,23 مانيش في هذه الحاله. دونك في الدوزيام كا اللي فيها سينون يعني c'est-à-dire b inférieur strictement à 10 et puisque 6,23 est inférieur strictement à 10 donc le programme va afficher عالي et non admis. هو الشيء اللي عندي هنا.